Sarani Kuluhun koopera ho governu hodi sobu rasik Gruta Nossa Senhora Peregrina, hodi fó espasu ba governu atu halo dezenvolvimentu. Autoridade lokál no sarani sira iha Kuluhun Sesta ne'e sobu Gruta Nossa Senhora Peregrina ne'ebé lokaliza iha área ne'e hodi fó espasu ba governu atu hala'o projetu alargamentu estrada. Antes ne'e sarani no autoridade lokál iha Kuluhun asegura ona estátua no krús joven hodi tau iha kapela Comunidade Sociedade do Verbo Divino Kuluhun. Padre Roberto Casat, SVD, hateten sarani sira iha Kuluhun prontu kolabora ho governu hodi hala'o dezenvolvimentu. Telefone husi SEATOU, husi irmaun Germano, dehan amu ita sei halo alargamentu estrada husi Kuluhun ba Becora atu ne'e ami koopera governu tanba gruta iha Kuluhun ne'e mós kona uitoan. Ne'e maka ami kontaktu malu amu Bruku Becora, amu Paiva, Paiva dehan, oke, bele amu Paiva dehan, ita asegura de'it estátua, krús, imajen Santa Lia, Santa Menina de Jesus, ne'e. Ho nune'e ita asegura. Depois sira halo servisu hotu tiha, governu halo servisu hotu tiha, maka ita lori fila ba gruta. Ami asegura de'it, horisehik ami bá foti. Hasai inan santa husi gruta, ami lori mai tau iha uma SVD nian iha Kuluhun. Ya, agora asegura hela, sarani sira mós kalan-kalan, sira mai reza. Koopera governu, maliu. Ne'e maka ami mós servisu hamutuk ho governu, ne'e governu ba Timor tomak didi'ak. Ami sente kontente ho parte governu ninian ne'ebé atu dezenvolve ita-nia rain Timor-Leste. Iha parte ida mós ami sente triste uitoan tanba ami husi gruta ne'e rasik, ami lakon ami-nia gruta ne'ebé mak ami foin harii iha tinan tolu nia laran. Gruta ne'e ninia fundus ne'e mai husi sarani hotu nia kontribuisaun, sarani sira husi rai-li'ur, no mós rai-laran, um parte nian, no mós seluk mós, ne'ebé ami sente triste tebes, se bele karik husu ba governu, liuliu ba SEATOU ou ministériu kompetente, atu sira bele haree mós husi ezijénsia ne'ebé mak ami sarani sira Kuluhun sei hato'o. Por ezemplu, se karik sira atu sobu, bele sobu, maibé tuir medida ne'ebé mak determina ona. Labele sobu halo hotu kedan. Ne'e ami sente ladún satisfás ho buat sira-ne'e. I ami husu mós governu atu bele tau mós atensaun ba ami hotu sarani sira-ne'e. Bele fó mós tempu uitoan ba ami atu ami bele iha netik inisiativa sira-ne'e para ami bele ajuda sobu. Se karik ita-boot sira hodi mákina eskavatór mai suru, signifika katak ita-boot sira sobu hotu kedan. Maibé ne'e la tuir medida ne'ebé iha. Se bele sobu tuir buat ne'ebé ita-boot sira marka ona. I sosializasaun sira ita-boot primeiru dehan katak 2 metros, agora salta ba 4,6, ami sente katak triste uitoan, presiza informasaun liután, maibé prontu, ita-boot sira hodi ona ita-boot sira mákina mai ne'e ba atu dehan sobu, ami hanoin katak ida-ne'e ami sente triste, se bele ita ko'alia halo di'ak lai, ami mós sei buka solusaun ruma atu bele buka badain ruma ou kompañia ruma bele ajuda ami para bele salva netik ai-riin ne'ebé mak sei bele uza ba futuru nian mai. Gruta Nossa Senhora Peregrina ne'e harii iha tinan 1988, ho orsamentu ne'ebé kontribui husi sarani no autoridade lokál sira iha Kuluhun. Iha fatin hanesan, ekipa Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana servisu hamutuk ho Ministériu Obras Públikas no autoridade lokál sobu moru uma kompañia Zone Z, no mós moru edifísiu Bobo Light ne'ebé fó aluga ba BNCTL. Abraão Amaral, GMN.